Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onará aram asó, alhamdulillah, añí aram así. Aziya onarár Learn Easy Basic English course or foóila sébottóli buzá za, zibár mazé añára Englishor cúrur tolata añára foijjum dóine. Eçé diya asé de, eçé diya asé English alphabet, onará dekón no hono hobiya, English alphabet hoito onará ehón yián fori no faribá, tóile onará iín fori no faribá, óine? Onará sámne fori faribá de. Onará cúdu nammún Rohingya hotágún mone rakíba de, óine? Eçé asé de English alphabets. Age añáráttu yián buza foribó. English mani to zani añára. English mani óilde uggwá international báca, otóba England decór manúic, otóba England decór zuban hoilé hoó, zibáre fura duniyar mazé estemal gorí. Tóile añára English mani zani no. Yar bade alphabet. Alphabet hoóde A túlata Z foijjonto, A túlata Z foijjonto ze hóruffún cúddo zá asé, hondilla hén hoilé A baade B, B baade C, C baade D, D baade E, endilla gorí gorí Z foijjonto cúddo zá asé de 26 hóruff, híinoré alphabet buli hoó. Monot táibo né? Alphabet hoóde A túlata Z foijjonto ze hóruffún cúddo zá asé, 26 hóruff gaitté asé, híinoré alphabet buli hoó. Tóile ham yián clear. Yar bade alphabet or mazé duwá letter asé, ek kisím óilde capital letter, boro átor hóruff, ar ek kisím óilde cóñço átor hóruff, small letter. Añára yá foijjonto capital letter, boro átor hóruff. Capital letter mani óilde boro átor hóruff, óine? Tóile English or mazé letter mani óilde hóruff ore hoó de. Letter mani ki? Hóruff. Capital mani óilde boro. Yián to boro átor hóruff hísabe añára buzí loiyum. Yar bade ar ek kisím small letter sámne aiyér. Añára tóile yá English alphabets capital letter ore añára foijjum de, óine? Tóile añára fori. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. Añí acá gorí onará buzí faijjó. Yián tu A, A zibá asé híba a, ar abas a, óine? B tu ba, B ba, C tu sar abas óine libo, K r abas óine libo, ka, C, C tu dui abas nile no? D, D tu dar abas, E tu ódode ar abas, F, F tu far abas, G tu gar abas nile, otóba jar abas nile, H tu har abas, H tu ki? Har abas. I tu ar abas ódode, J tu jar abas, K tu kar abas, L tu lar abas, M tu mar abas, N tu nar abas, O tu ódode wa, o, or abas, P tu par abas, Q tu kar abas, R tu rar abas, S tu sar abas, T tu tar abas, U tu ódode ar abas, V tu var abas, W tu war abas, wa, X tu za, X tu zar abas, tóile Y tu ódode yar abas, Z tu zar abas. Tóile añí acá gorí onará buzí faijjó. Añára yá ehón lekár torikagún saiyum de, óine, lekár torikagún añára keén keén gorí leikkóm de yián onaráre ehón daháir. Onoráttu zodi lekár torikaré zodi onorá zainto soón de dekíle capital letter oré eçé sair darolla háta, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa dar asé. Añáráttu capital letter oré e tin daror bútore góliyaré leká foribó. Ek dar, dui dar, tin daror bútore añáráttu leká foribó né, yián onoráttu mone raká foribó. Tin daror bútore añára capital letter lekkíyum. Ek dar hábelaiyum, dui dar, tin dar. Mazor de e ze dar ibár mazé yá, añí onoráre giya holom loi daháir, e dar ibár mazé capital letter zibonot no aibó, óine, dar ibár mazé no aibó. Cúdu e tin, ei ze ei dar ibár tulota, ibár bútore, e tinnúr bútore aibó de, óine. Añí onoráre lekár niyom torika daháir, óine. Añára tóile lekár torikaré ehón saiyum keén keén gorí lekí de yián, óine, hon dairor mazé honnúa honnúa zar de yián onorá kéyal goijjó. Óuror tin dairor mazé capital letter zaibó de, óine. Añára cúru gorí. A, ibá ki? A. B re endilla, endilla di aró endilla. Tarfor C entu gúrai aní endilla. D ikká lamai, entu gurai. Tarfor asé de E, E so. E engori di dair, tarfor entu, tarfor entu. Hodar tin dairor mazé zadde yían onoráttu kéyal gora foribó. Tarfor asé de E, F, mane G, entu gurai aní endilla H. Tarfor H, engori di endilla hátta. Yar bade H clear. Yar bade I, lamba di, ottu duiyan endilla diyo, mane I. Yar bade J, yar bade ibá K, endilla gori di ekkena tin dairor mazé K. Yar bade L, engori di, ikká gori, mane L. Yar bade M, ikká thani, endilla di, M, mane M. Yar bade N, engori di, endilla N. Yar bade O, gul gori diba. P, engori diba, mane P, tin dairor bútore, mane. Yar bade asé de Q, engori di, entu engori di Q. Yar bade R, engori di, entu gurai aní, mane R. Yar bade asé de S, engori di, engori tin dairor bútore, mane S. Yar bade T, engori di, T. Yar bade engori dilam. Yar bade U, engori uzu gori thani endilla guaiya eddur U. Tarfor entu kan di, ottu dile hindi faribo, noile diya no foribo. Yar bade V, endilla gori di. Yar bade W, engori di, endilla W. X, engori di, mane X. Yar bade Y, uzu, ekdom uzu gori diba de, Y. Yar bade asé de Z. Acá gorí onora buzí faijjó, eddur. Onora so, onora leká clear, tóile eddur. Tin dairor bútore buli lekkím de, acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.